gracias a Dina Moto que bueno, nos hizo entrar hoy acá a la exposición de motos. Vamos a conocer un poquito Kawasaki. ¿Con ese, Nacho? Qué divertido. Bueno, a continuación los dejo con el espacio publicitario, son 20-30 segunditos y ya volvemos. Bueno, retomamos con la programación habitual. Yo me divierto con este de acá, boludo. Mirá lo que siento. Mirá. Pará. Se está por terminar el video. Ahora, no te cuesta nada. Dale like, poné un me gusta, que es 1 segundo, 2 segundos, ¿cuánto tardás? Hacé la prueba, poné like, mándale. Pusiste like, ¿cuánto tardaste? 1 segundo. No te cuesta nada. Si te quedaste viendo el video, viste una partecita aunque sea, querés colaborar, dale like, es un me gusta y nada más. Seguimos con el video que ya termina.